Республикӑри журналистсемпе калаҫасси вара йӑлана кӗнӗ теме пулать ӗнтӗ. Ҫакӑн пек тӗлпулусем куллен иртеҫҫӗ. Паян та хаҫат-журналта, телевидени-радиора, электронлӑ кӑларӑмра ӗҫлекенсем Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Журналистсене те, ытти ҫынсене те канӑҫ паман ыйту Чӑвашкредитпромбанк тавра пулса иртнӗ лару-тӑру. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев никама та ҫак йывӑрлӑхра хӑварма юраманнине палӑртрӗ. Кӗҫех шар курнӑ укҫа хывакансем страхланӑ укҫа-тенкӗ илме пултарнине пӗлтерчӗ. Чӑвашкредитпромбанк урлӑ пенси илекенсене те ватлӑх укҫипе кӗҫех тивӗҫтерме пуҫлассине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ ыйтӑва уҫӑмлатнӑ май. Медицинӑри кадрсен ҫивӗчлӗхӗ, демографи лару-тӑрӑвӗ, муниципалитет шайӗнчи вакрах ыйтусене те ҫӗклерӗҫ тӗлпулура. Журналистсене ҫитес ҫултан Шупашкарта сакӑр вулавӑша хупма палӑртни те пӑшӑрхантарчӗ. Вулавӑшсене хупса хурас тӗллев ҫук, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эпир модельный библиотекӑсем туса вӗсене хупма мар, вӗсене ӗҫлеттермешкӗн. Паянхи куна укҫа-тенкӗ эпир уйӑрнӑ республика бюджетӗнчен ҫак библиотекӑсене ҫӗнӗ компьютерный оборудованипе оснащать тумашкӑн. Леш множительный техника пур, уна валли те укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн унта пымалла ваттисем те, ҫамрӑксем те. Хула влаҫӗсем калаҫҫӗ, бюджетра укҫа ҫитмест тесе. Эпир каларӑмӑр, эсир тытса тӑраймастӑр пулсассӑн, хӑшне-пӗрне республика шайне илетпӗр эпир, национальная библиотека веденине паратпӑр, ун филиалӗ пулать. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗ кӑҫалхи вунӑ уйӑхра экономика аталанӑвӗ мӗнле шайра пулнине пӗтӗмлетрӗ. Калӑпӑр, промышленноҫ аталанӑвӗ 105 процента яхӑн, ял хуҫалӑхӗнчи кӑтарту 102 процентпа танлашать. Суту-илӳ пӗлтӗрхипе шайлаштарсан 104 процента ҫитнӗ. Ҫурт-йӗр ҫӗклесси кӑҫал 107 процента ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.